Hari-hari makan bakwan. Hai kawan-kawan, assalamualaikum semuanya. Hari ini Mama Aiza mau ngasih tahu bunda-bunda yang punya anak bayi atau anak balita yang sedang mengalami batuk pilek disertai dengan nafas yang grok-grok. Pastinya bunda-bunda merasa cemas, ya kan? Sama bun, kayak aku juga gitu. Kalau anakku lagi batuk kemudian disertai dengan grok-grok gitu, aku tuh panik banget. Tapi itu dulu sebelum aku nemuin cara ini untuk mengobati anak aku. Jadi anak aku yang waktu itu usia sekitar 7 bulan mengalami batuk pilek disertai dengan suara grok-grok yang napasnya itu sesek banget gitu kayaknya. Pastinya kita sebagai orang tua panik dong ya. Dibawa ke dokter juga nggak sembuh. Sampai akhirnya aku nemui cara ini untuk mengobati anak aku. Dan alhamdulillah batuk anak aku tuh langsung hilang, suara nafas yang grok-grok juga hilang. Pastinya senang banget kan bunda kalau anak kita itu sembuh. Aku hanya memakai 2 bahan ini, yaitu kunyit dan kencur bunda. Simple dan hemat bukan? Dan mulai sekarang bunda-bunda tidak perlu khawatir lagi kalau anak-anak bunda batuk pilek disertai dengan grok-grok, suara grok-grok. Tidak perlu kita kasih kimia lagi bun anak-anak kita untuk pengobatannya. Cukup dengan 2 bahan ini aja yang alami ya bunda. Waktu anak aku itu batuknya berat banget disertai dengan suara grok-grok yang berat banget, aku tuh praktekinnya ngasih anak aku itu setiap pagi, siang, dan malam bun. Dan alhamdulillah dalam 3 hari batuknya hilang, suara nafasnya plong, pokoknya anak aku ceria lagi. Mudah dan murah kan bun? Bunda-bunda bisa praktekin mulai sekarang. Dan jangan berikan anak kita obat kimia dulu. Kasihan kalau anak bayi itu selalu diberi obat-obat kimia. Tapi bunda-bunda harus yakin ya, karena segala sesuatu yang kita yakinin itu pasti Allah akan berikan kesembuhan bunda. Insya Allah anak-anak kita selalu sehat ya bun. Amin ya robbal alamin. Mantap. Enak kan dek? Enak kan? Enak. Mantap.